Happy birthday. Ano na kasi naman, walang buhay. Happy birthday. Ulit ha. Ulit. Lahat. 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Jella. Wala na isa. Gusto ba ha? To you. May Blow na. Wait lang. Isa pa daw. Last na. Please, clap. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Jella. Wish ka, Jella. Wish ka, Jella. Sana magkangipin mo. Sige na. Laka na daw, Jella. One, two, three. Yay! Isa pa. Ulit. O, dali. Blow ulit, dali. Dali na. Kasi. Blow mo lang. Patayin mo. Patayin mo. Lapit ka. 2, 3. Nakasap ka. Lapit. Yan talaga, Jalay. 2, 3. Go. Galing. Uy! Okay mo na ako! Sabay. Sabay. Bakit mo? Admission ka. Ayan. 1, 2. Magic candle yata yan. 1, 2, 3. Lapit. Pasipan mo lang bang Lumapit ka. 3. Wala na. May mumu. Alam ko na. Takot ka! Ikpit ang gaka mo sa akin. Oh, dali. Isa pa daw. Natatakot ka? Ikpit ang kawit niya. Dali na, Jella. Hindi naman sasabog Magic yan. candle yan, magic. Magic yan. 1, 2, 3. Baby, ubus na. 1, 2, 3. Okay yung tatlo. Magkakapatid. 2. Lahat kayo, lahat. Colin, sali, Colin. 1, 2, 3. Alam mo. Ayaw ko. Ulit. Lahat kayo, lahat. One. 1, 2, 3. Ayaw. Hindi, ano na natin kunin na. Magic. Inano ni ano? Daddy. Ay, gusto mo tayo. Siga na yun. Ano na eh? Sabi na ako, nakatawa si Daddy. Pero guys naman na, tutulog na. Mga sinima ba na niya. Ganyan na yan. Dali. Ipan. Mamatingin yan. Silo. Sino nakabilis si Daddy niyan? Hawakan mo. Ay! Iban mo, dali. Ikaw na. Kinito. Ayan. Sabi kasi dati ko, ako si Daddy kaya alam ko. Isha. Guys, please. Parang basa. Magic.